Volcano Lamparty BT to najnowsza propozycja klawiatury od firmy Modcom. Wyróżnia się switchami Gateron Yellow oraz formatem 65%, co jest rzadkością na rynku polskim. W opakowaniu poza samą klawiaturą znajdziemy keycap puller oraz instrukcję z najważniejszymi skrótami. Obudowa wykonana jest w plastiku, ale z naprawdę dobrej jakości. Jest gruby, solidny i nie trzeszczy, tak jak w Lamparty 2. Jeśli mowa o podświetleniu i czcionce, to czcionce nie miałbym nic do zarzucenia, gdyby nie podświetlenie, które nie doświetla części napisów, np. lewej części A lub górnej części 8. Przez to, że keycapy są wykonane w technologii Dual Injection, nie ma szans, aby czcionka się starła. A jeśli mowa o nadrukach funkcyjnych, nie zdzierają się podczas normalnego użytkowania ani poprzez drapanie. Teraz test dźwięku żółtych Gateronów. Nie od dziś wiadomo, że switche są kwestią personalną, dlatego nie będę się rozwodził na temat, czy Gaterony Yellow są najlepsze bądź najgorsze. Dlatego mogę jedynie przekazać swoje odczucia dotyczące tych switchy. Przez to, że Gaterony Yellow są switchami liniowymi, nie mamy wyczuwalnego punktu aktywacji. Przy pierwszym użyciu miałem wrażenie, że płynę, a nie piszę, co daje naprawdę ciekawy efekt podczas pisania czy grania. Mam wrażenie, że dużo mniej się męczę wykonując czynności, dajmy na to pisanie długiego tekstu czy granie. Moja prośba co do aktywacji danego klawisza jest dużo lepiej wysłuchiwana względem, dajmy na to, Kyle Brown. Co prawda w tej klawiaturze nie znajdziemy rolek multimedialnych czy diod informujących nas o wciśnięciu caps locka lub numpada, bo na przykład numpada nie mamy. Ale jak rozwiązano problem z caps lockiem? Otóż kiedy mamy aktywne podświetlenie i naciśniemy przycisk Caps Lock, to przestaje on reagować na podświetlenie i świeci się cały czas na biało. Gdy wyłączymy go, reaguje normalnie na podświetlenie jak pozostałe klawisze. Podświetlenie to kwestia personalna, a to dlatego, że jedni nie lubią go wcale, a inni lubią aż za bardzo. Dlatego nie będę się wywodził za bardzo na temat, jak ono wygląda, jak się sprawuje w tej klawiaturze, bo to sami możecie zobaczyć w przykładach podświetlenia. Osobiście lubię wyciągnąć wszystkie możliwości, jakie daje nam podświetlenie klawiatury, dlatego zastosowałem puddingi od HyperXa i zobaczcie sami, jak teraz wygląda.
Na spodzie klawiatury znajduje się przycisk do włączania funkcji bezprzewodowej. Natomiast jeżeli klawiatura ma działać przewodowo, przycisk musi być przesunięty na off. Aby skonfigurować nowe połączenie z urządzeniem Bluetooth, należy przytrzymać przycisk Fn oraz Q, dopóki klawiatura nie przestanie mrygać 3 razy na biało. Na spodzie klawiatury oprócz samego włącznika funkcji bezprzewodowej znajdziemy 4 stopki, które są odpowiedzialne za to, aby klawiatura nie przemieszczała nam się po biurku. Naprawdę robi to robotę, klawiatura jest naprawdę stabilna, po prostu trzeba samemu ją przesunąć, bo sama tego nie zrobi, czy nawet przypadkowo jej nie przesuniemy. Niestety zabrakło mi nóżek, dzięki którym moglibyśmy uregulować kąt pochylenia. Szkoda. Klawiatura ma budowę non-float key oraz może działać w formie bezprzewodowej, przez co ma odpinany kabel USB typu C, który dodatkowo jest w oplocie. Nie ma możliwości, aby przypadkiem nam się wypiął, ponieważ jest dosyć dobrze osadzony. Teraz przyszła pora na część poświetloną aplikacji. Mamy tutaj 4 zakładki: Customize, Lighting, Gaming Mode oraz Macro. Zacznijmy po kolei. W Customize możemy przypisać dowolną funkcję do każdego z klawiszy. Dajmy na to, ja na przykład nie korzystam z przycisków Page Up i Page Down, jest to mi po prostu zbędne, więc dla przycisku Page Up przepisałem sobie z multimedii głośność na plus, czyli będziemy mieli głośniej poprzez naciskanie tego przycisku. Zastosujemy i jak możecie zobaczyć, naciskam przycisk Page Up i robi nam się głośniej. Niestety tutaj za każdym razem, gdy wybiorę jakąś opcję, aby zapisać ustawienia, pojawia nam się błąd. Nie mam pojęcia, co jest jego przyczyną. Pojawia się za każdym razem, co sami dalej zauważycie. No i tyle. Przypiszmy dla Page Down głośność na minus. Oczywiście błąd dalej i teraz nacisnę Page Down. Przycisza się. Mamy tutaj również inne klawisze, które odpowiedzialne są za na przykład wystartowanie danego programu. Podajemy ścieżkę i na przykład będzie możliwe włączanie notatnika poprzez ten tutaj przycisk, jak widzicie. Myślę, że tutaj nie ma sensu dalej się rozwodzić nad tym tematem, więc przejdę do zakładki Lighting. W zakładce Lighting możemy wybrać jeden z masy trybów podświetlenia. I tutaj Wam pokażę na trybie statycznym. No, błąd jak błąd. I tutaj w ogóle możemy wyłączyć podświetlenie lub włączyć. Po włączeniu możemy wybrać swój kolor, jaki chcemy. I tutaj mamy kierunek, to jest tylko dostępny w trybach na przykład rolling lub tej znanej nam, raczej wszystkim znanej tęczy, w którą stronę ma się przemieszczać: w górę, w dół, w prawo, w lewo. Tutaj powinna być jeszcze szybkość danej animacji, czyli szybciej, wolniej. To samo możemy ustawić ze strony klawiatury samej poprzez naciśnięcie Fn i strzałek w prawo-lewo. I tutaj mamy brightness, czyli podświetlenie, czy ma być jasno bardzo, czy normalnie, czy takie lekkie podświetlenie. Jeśli chodzi o to, to by było wszystko. Sobie cofnę do tego, co wcześniej miałem. I Gaming Mode, tutaj włączając ten tryb, możemy wyłączyć klawisze takie jak Alt-Tab, Alt F4 lub przycisk Windows. Myślę, że to może być przydatna opcja. Ja akurat z tego nie korzystam. Po prostu nie zdarza mi się naciskać losowo takich kombinacji. I w makrach możemy przepisać makro po prostu. Myślę, że te osoby, które z tego korzystają, wiedzą, o co chodzi. W zębatce możemy jeszcze, naciskając ten set UI, wybrać kolor i kolor, zaraz zobaczycie, czego będzie dotyczył. Dajmy na to, wybierzemy sobie żółty i klikniemy OK. I jak damy OK, to wszystkie napisy tutaj zmienią nam się na kolor żółty. Myślę, że to takie ciekawe urozmaicenie, ale
Mi akurat się ten kolor restartuje za każdym uruchomieniem aplikacji, więc nie widzę sensu ustawiać tego sobie za każdym razem. Co poniekąd i tak ciekawa opcja i możemy wybrać język spośród angielskiego i angielskiego, bo innego nie mamy do wyboru, także jak na polską firmę mogliby dodać tutaj chociaż polski. I myślę, że to w zasadzie wszystko by było jasne już odnośnie aplikacji. Także tyle. Na sam koniec filmu chciałbym zrobić krótkie podsumowanie, w którym szybko podsumuję wszystkie plusy i minusy klawiatury. Jeśli chodzi o plusy, na pewno znajdą się tutaj switche, które dały mi bardzo pozytywne wrażenia i nie jestem w stanie, przynajmniej w tym momencie, nie jestem w stanie zmienić klawiatury, która oferuje inne switche. Case także jest tutaj moim zdaniem bardzo dobry, ponieważ nie trzeszczy i po prostu jest w porządku, sprawuje swoją funkcję taką, jaką ma sprawować. Klawiatura jest stabilna, nie przesuwa się, nie przemieszcza. Klawiatura może być również bezprzewodowa. Z tego co mi wiadomo, zasięg jej działania to jakieś 3-4 metry. Tutaj musicie sobie sami odpowiedzieć, czy to jest dużo, czy mało dla Was. Dla mnie akurat wystarczy, bo nie będę korzystał z niej drugiego pokoju. Mamy tutaj odpinany kabel typu C i możemy podłączyć do 5 urządzeń naraz. Co do minusów. Tutaj przyczepię się do tych niedoświetlonych keycapów. Niestety nie jestem w stanie tego uchwycić aparatem. Brak nóżek od spodu klawiatury do regulacji kątu pochylenia to dla mnie jest spory minus. Patrząc, że dajmy na to GK630 ma dwustopniową regulację, a tutaj nie mamy żadnych. Mamy tutaj fiksującą aplikację, że tak to ujmę. I zresztą sami widzieliście w części poświęconej aplikacji. Ostre krawędzie keycapów, można to wpisać, ale czy to jest jakiś dramat, tego bym nie powiedział. No i umiejscowienie tej diody od stanu baterii. No i to by było wszystko.